Bang ya, kalau udah sampai tabrak sampai akhir pasti tinggal ya. Yo, hari ini. Yo. Oke, itu siapa yang melambaikan tangannya ya? Ramah sekali guys. Yo. Jam-jam tahun karena ya jelas sangat anu ngandang. Wong luaran pada seneng kok. Ngerti ngandang ya? Iya kok. Jadi bosku, cara mengendarai motor pelan-pelan saja itu ada ceweknya itu di dalam box ya guys. Nah, ada ceweknya ya guys. Ya, ramah sekali. Dadah-dadah dong. Ya, baik. Istrinya mungkin ya guys, istrinya ya mungkin ya. Istrinya Mas Sopir mengasisteni ya guys. Ya, itu dia guys. Bel genta di GPL paling viral Indonesia Raya sudah berbunyi bertanda kereta api akan segera melintas sesaat lagi ya. Kereta api bangun. Dadah.